Salmos 36. Gendana jaba sti vinni, ne gendana chawi sti diushi. Gendana jaba rinni ndanila jido vinni kei kinyi. Che riugi di luskenda bianive, i jibi pe diushi, risi lulanga, mari sacca. Ne keruia papianga, jibadi skendana jaba. Rini watti ne rusigi, ma zespiani, ma keruni sneda. Ne sceluluna, ni sikani ikke, guni gendana jaba. Na jishattabe, skendana jaba be. Che nave gusana veni, skendarana shiuta tadiuji, rindani giba. Negenda wandilaji, stiu, rindani giba, nasia. Gendaruni neda stiu, naccani caseti, dani ro. Castigialu naccani caseti ni sadoro, ni nakaui, tata diuji, li rappalu binimani. A che si carunga gendarana shi stilusa tata diuji. Rana shialunga, ruyubi vinni gila. Dederijati pandanikabe, negira gendaro, ninunda ni ligilu. Liruge lulakabe, snissa tigiguna niji. Ranulu kadagenda biani, nelubiani tiu, randaridu yadu, biani. Bidi gendarana shi stiu, negendaroni neza stiu, kaniruni biali. Kabinni na chawi. Kadi gudiuna, usatanye kabinni na yakana. Na kadi kwejeke kabinni na javakana. Laguya rakayavaka ni kei kinyeka. Kayavaka ne makezi uji yasaka.